No sedapuhku olen käinud mõlemat sessil. Jaa, käisin öösel arvutiga. Selline on Las Vegas, kui keegi pole seal käinud, siis võib sinna alati minna. Pean tunnistama omavahel öeldes, et need pildid pärinevad kui eelmisest aastast. Aga küll ei saa aru. See ei ole väga palju muutunud. Et seal on endiselt on mõne pildi peal on päev, eks ole, ja mõne pildi peal on ka öö. Ja mõne pildi peal on hästi palju asju, mis olid keelmine aasta endiselt seal. Jaa, väga palju firmad tegelikult näitas neid asju, mis oli keelmine aastal. Ja sellepärast, ega kui ei taha lennata järjest mingisugune 30 või 40 tundi, siis võib-olla ei olegi seal mõtet võib-olla päris Eestist igakord Las Vegasesse lennata ainult selleks, et minna CES-ile. Võib-olla tasub seal siis midagi muudki teha. Et käia Las Vegas ümber. Näiteks, jah, sellest tänavalt ka astuda paar sammu välja, aga noh, igatahes. Vaatame siis, mis meile... Pika meile juttu ette, lühike ei. Lõpp. Pika juttu lühike lõpp oli see, et mida siis CES-il sedapuhku näidati. No kui sa hakkasid juba ekraanidest pihta... No, mind huvitab alati see, et mis on läbi teema, nagu, et kas need on WC-potid, kas need on nagu, ekraanid, kas need on nagu, mingid, kuidas see on siis, AR või augmented reality või? No kui sa küsid läbi võt teemat, siis mina ikkagi hääletaks selle WC-pottide poolt seda puhku. No, küll paksin selle WC lampi välja, aga sest, et, no, juhuslikult, aga sina ütled, et see võiski olla teema. See võiks olla läbi teema, sest eelmisel aastal mina ei näinud muide WC-potti, et võib-olla ma lihtsalt ei jõudnud. Need on siis sul siin listis ka, kui ma vaatasin, et sul on mingi WC-potti rüüd. Nutikad WC-potid on see rubriik. Ja seal tegelikult oli kaks sellist nutikat potti, millest võib-olla siis rääkida kohe pikalt. Aga sa räägi mulle pikemalt, sest tegelikult ma olen WC-potti valimas endale. Oled, näed, miks sa ei vali omale WC-potti nimega Neorest NX2 Dual Flush Toilet 1.0 GPF 0,8 GPF? Okei, see on väga... natuke nagu selline Sony mingi toote nimetus juba, et mis on väga pikki, ma ei saa aru sellest. Ma vaatan, hind on selline, et mis dollarites need on. 13 000 dollarit, ma arvan, need on dollarites ikka, see on nagu USA, need toote USA. Ei ole mingi AU. Ei, ma ei usu, et sa ei saa siin kuidagi... 13 000. Sa ei saa kuidagi niiverdada siin, et... No, mina ei ostaks endale 13 000 dollarist potti, aga võib-olla see veenan mind ümber. No veenan siin ümber, sest et kõik on automaatne. Põhimõtteliselt kõike kontrollivad sensorid, vaatavad, millal on waste saabunud potti. Ja mõtlesin, et see läda ei ole, et siis ära. Ka nagu on automaatne. Võib-olla istud lihtsalt ja siis tõmbab välja lihtsalt. See kõik tundub tegelikult naljakas, aga samal ajal veed see on tegelikult mis kui koht, mis kõik see on äge. Ja ma nagu ütleks, et samamoodi nagu need muud valdkonnad, mis on võib-olla sellised intiimsemad, kuhu tehnikud rüüd. See on nagu tore, et see on nagu universaalne kõrgus. Nagu. No, see on tõesti tore, nii et sa saad tõesti panna siia lapse ja istuda ise peale. No, teine pott, mis muide, kui sa tõesti oled nagu natukene võib-olla kokkuhoidlikum, siis on sulle pakkuda ka selline pott, mille nimi on, kohe ütlen sulle, Kohler Numi 2.0. Ja Kohler Numi 2.0 näeb, vaata kui šef välja. Ta näeb välja kui prügikast. Just, et sa võid selle paigus, et on see elutuppa. Kutsud omale külalised. Külalised ütlevad, kas ma läheks toalette. Sa on ilus valgusti siin toalurgas. Palun istu minu uue Kohler Numi peale. Aga mis see nimelik on? See kõik teavad, et inimesed käivad number 2 tegemist. Nii see on. Ja siis nagu... Ja seda teevad ka nagu ilusad modellid ja riigipead. Ei, ei tee. Nemad ei tee. Nad käivad kakal. Nemad ei tee. Okei, aga noh, miks mitte nii, et sa räägid juttu ja siis nagu lähed istud ja siis punitud. Tegelikult Kohler Numi teeb siis lisaks sensoritele... Ei peaks rääkima sellest. Seda pole vaja rääkida. Kohler Numi teeb veel ägedaks see, et siin on Alexa. Et see küll täna Eestis ei toimi, aga USA's juba saad sa suhelda. Nii et kui sa istud poti peal ja tunned parajasti puudust mingisugusest kompanjonist ja sõbrast, siis Alexa on siin potis sees, räägib sinuga, teeb asju ja see maksab kõigest 7000. Põhimõtteliselt sa võid saada kaks Kohler Numi ühe selle Toto hinnaga. Nii et kui sa tahad natuke kokku hoida, siis võtad selle saada Alexaga, aga selles Kohler Numis ei ole nii palju sensoreid. Hmm. Et ta põhimõtteliselt sinu, kuidas ma siis ütlen, viisakad, sinu tagumiku temperatuurid ei mõõda. Just, kurv. Aga Alexa kaudu saad midagi tellida siis samal ajal, kui istub potti. Jah, võib-olla lihtsalt. Mina ütlen sul ausalt, ja Alexa ja Google need ei hakkagi eesti keeles rääkima. Nii et muide sellest oli ka ju, hüppame kohe korraks igavamale teema peale, et Cecil ka Google näitas, et tema assistant oskab nüüd tõlkida siis, kui ma eksi 27. keeles. No, last oskab. Nii et sa võid reaalajas siis rääkida hispaania keelt ja Google räägib reaalajas inglise keelt, aga eesti keelt ei räägi. No, ta ei hakkagi rääkima. Aga no, potide lainedel tõmmates otse kokku on, näed, palun väga ka sinu koerad, et tavaliselt koerad ikkagi teevad oma asju õue. Aga näed, siin on selline asi, mis käib seinasest lahti. Ja sinu pisikene nühvik läheb siia sisse ja noh, ma loodan, et ei aja segamini lihtsalt seda sinu mingisuguse kingariiuliga.
ja siis ta tõstab oma jalga või ta ei tõsta jalga olenevalt kummas soost koer ta on ja siis ta peaks oma asjad siia ära tegema ja tegelikult kontsept on lihtsalt äge, sest tausutus koera omaniku, ma võin öelda, et koera kõues käimine kohati ei ole võibolla kõige lõbusam, et viitsi alati, juba hea oleks, kui koer läheks küll tuppa tegema ja samasugune asi on, et kassil, et see ei ole pesumasin siin, kust kass välja rannib. Vaasnud, see on laste pesumasin. Et see on tegelikult kassi peldik, koledasti öeldus, on kassi tuoletti loomulikult. Kass läheb see sisse, ehk et läbiv teema neli tükki. No kui ta läheb sinna sisse, aga okei, võibolla läheb. Vaat. Nii, aga... No, see on siis läbiv teema sinu jaoks, aga samas ikkagi, ma saan aru, et 8K oli ka ikkagi nagu päris kõva teema ja näiteks mina, see oli muidugi juba pikka aega väljas, aga need rulluvad telekad nagu, et ma väga teleke inimene ei ole olnud, aga mulle meeldiks, kui mul oleks kodus mingi ekraan, mis mingi rui, noh, ei rõhuks kuidagi niimoodi igapäevaselt, aga ta oleks olemas. Ega rulluv ekraan, kui selles mõttes austades oli juba eelmisel aastal olemas, seda tegi LG. Ja LG ikka teised tegijad juurde. No, ta on tunnistu, mina nägin see kord ka ainult LG, et kui sa ütles, et teised ka tulid, see võibolla sinu coverage oli parem, aga LG näitas nüüd põhimõtteliselt sama konseptiga asja, aga ütles, et see nüüd tulebki müügile. Mm-hmm. Põhimõtteliselt aasta läbi on see olnud kuskil neil kardinate taga, aga mulle see mõte meeldib. See mõte on äge, aga olgem ausalt, see LG kolakas, nagu, ta on ikkagi suur nagu kolakas, ta ei ole nagu päris, noh, seal sees on täna ka kõlarid, seal on nagu Dolby Atmos ja toega soundbar, eks ole. Ma just teile põtta pikemalt rääkida sellest. Aga ta on selline kast, et ma nagu ütleks, et ma ei tea, võibolla mina paneks pigem õhuks ekraani seina peale, kui paneks sellise mingisuguse kasti omale laua peale, kus siis mingi ekraan kerkib, et no võibolla see on äge. Muideks, kui painduvast ekraanist rääkida, siis ka ju oli selline firma nagu Royole, kes näitas oma painduvat tahvlit, tegelikult tutvustas tahvlit siis oktoobris, aga nüüd sessil oli see põhimõtteliselt olemas. Ja ega ausalt seal ka midagi väga, noh, ma ei oska öelda, et ta konseptina on äge, sest sama Royole on tegelikult näidanud kogu aeg sellist kõverat OLED ekraani. Ja noh, nüüd ta siis oli ühe koha pealt selle ekraani teinud siis nii palju kõveraks, et seda sai kokku voltida ja see on tegelikult nagu tahvel, kui ma eksi 7,8 tolline, Android jookseb seal peal, no mingiks mobiiliks on seda nagu natukene, noh, võibolla see on nagu kergelt ülehinnatud nimetada, sest on ikka paras kolakas, mingi 300 grammi ja nii edasi, aga noh, samas tõesti, kui ta sulle, ma ei tea, kofresse muidu ei mahu, siis voldid selle kokku, hinnad on seal mingi 1200 pluss eurot, nüüd see mitte liiga vähe. Mis, see on täitsa päris toode, nagu ma aru saan. See on ikkagi selline sama nagu siis kasutamise teema, et sul on mingi iPad ja sa muurata kokku ja paned taskusse just. No, miks seda vaja on? Nagu, no, et... See on hea küsimus. Vaja ongi selleks, et väga äge on ekraani niimoodi kokku voltida. Loomulikult ta läheb siis väikseks, aga noh, põhimõtteliselt Samsungilt oodati ka seda voltitavat telefoni, aga seda veel ju, noh, ütleme nii, et see Royole jõudis ette. Samsungil tuleb telefon, kus nii-öelda kulm ei asu keskel või tasub paremal või vasakul. See on küll suur asi. Ei, no Samsung tegelikult üks suurimaid Samsungi uudiseid sessil oligi, et neil tuleb 20. veebruaril siis Galaxy S10. Mille... Mitte X, aga 10. Jah, mis on siis 10. aastapäev Galaxy S-seeriast ja mille üks suurimaid uudiseid on siis sõrmeheli sensor, mis on ekraani peal. No, ma siin jälle võtan välja Huawei Mate 20 ja ütlen, et nemad jõudsid jälle ette. Muideks, mul tuli ka meelda, et üks kommenteerija ütles meile, et ma kuidagi näitsin seda sõrmeheli sensorit sellel Huawei nagu valesti, et see toimib tegelikult paremini ja nüüd ma kohe mõtlen, ma näitan, kas see toimib paremini. Et nii, palun väga. Ei toimi nagu üldse, vaata, ma pean panema, ma... näed, nüüd toimis. Et ma pean panema sõrme siia peale niimoodi väga täpselt ja nagu terve pöidle, et kui ma panen nagu otsa, pöidla otsa, et siis ta ei toimi. Et nagu napu nagu peale lajatama, siis ta toimib, nii et ma nagu päris süüdi ennast ei tunnista. Aga see on ka väga äge tehnoloogia, loodetavasti see areneb, et mulle meeldiks nagu pigem näha rohkem asju, mis on nagu kuidagi ekraani sisse ehitatud, kui seda, et ekraani saaks nagu painutada, sest ega olge mausad, kui see ekraani painutas, tõndab seda, et sul peab akku painduv olema. Mulle tuli see personaalsem valdkond praegu ikkagi ka meelde veel, et noh, see on tegelikult tõsine asi. See võib tunduda naljakas, aga selline firma nagu D-Free pakkus siis toodet, mille nimi on nagu Diaper Free, et see on siis nagu ilma mähkmeteta. Ja põhimõtteliselt on nagu see teema, et noh, juhtub ikka, et sa ei tunne, et sul on pissi jäda ja siis kui sa võtad selle sensori, pistad omale õigesse kohta, siis ta tuletab sulle meelde, et palun mine pissile, et ära tee seda jälle püksi. Nii et see võib jälle tunduda naljakas, aga kui see tõesti sul selline condition või tingimus on vale sõna, kui sul selline seisund on, et sa ei tunne, millal sa peaksid pissile minema. Aga kus tema tunneb? No, hakkab märguma ta, ei, ta vaatab sinu põie läbi mõõtu.
Ah, nii. Mm-hmm. Okay. Et ultraheli sensor siis vaatab kogu aeg, kui suur on su põis, kalibreerid selle ära. See on vajalik asi. See on teha vajalik asi. Mm-hmm. Eriti see... räägime nagu siis mehed oma vahel. Me räägime nagu mehed oma vahel, jah, võibusegi juba vanemad mehed oma vahel, et ei pea ostma kogu aeg mähkmeid, vaid ostad 500 dollari eest omale D-free. Aga see on hea, et sa sellest juttu tegid, siis tegelikult nagu Cessil oli veel sellist kraami nagu on wound management. Ehk et kui sul on nagu mingisugune vigastus jalal, aga neid vahendid tuleb juurde, aga esialgne on siis see, et kui sul on mingi jalavigastus, siis on olemas selline nagu, noh, kes teavad, peavad panema kipsi sinna ümber või võib panna mingisuguse toestuse või mis iganes, aga nüüd see toestus annab tegelikult siis tagasi sidet kohe ka inimestele, kes peavad sellest teada saama, on see siis mingi arst või mingi muu asja. Aga sa võid sellega nagu ringi käia? Jah, absoluutselt, et siin on... võimalik sellega ringi käia, aga tõmbis põhimõtteliselt siis selline nutikas nii-öelda toestaja või siis mis iganes moodi seda nimetada. See on minu arust nagu tore ala, kus võiks asjad nagu paremini arenada. Ei kindlasti vaadates ka sinu rattaspordi harrastust, siis sulle kuuluks sinust väga ära. Et ma peaks valmis ostma. Sa valmis ostma mõned. No, teine asi, kui kaua sina pesed hambaid? Palun väga. Sa, sulle tundub, et siin peal on mingisugune selline teatav piinariist keskajast, aga ei. See on hambari, mis peseb ära sinu hambat 10 sekundiga. Et kui tavaliselt sa harjad ja möllad ise, siis selle nii-öelda Y-brushi pistad suu ja siis 10 sekundit ja... See on mingi ultrari pesi ja siis kuidagi. Vaat seda, mida ta selle suus nüüd toimetab. Ma ei saa aru, tõsi, mulle kahtlane on see, et oli 189 eurot ja nüüd on 109. No vaat, igal juhul 109 euro eest saab selle juba täiesti, siis nagu ma aru saan, kätte, mis siis 10 sekundiga teeb sambat puhtaks. Loomulikult on selle imevidina taga vist jälle prantslased, kui ma eksi prantslased üldse. Prantslased on hästi palju huvitavaid asju välja tulnud, mul on siin neid veel tegelikult, aga kui sa juba rääksid ammaste pesus, siis ammaste pesu on nagu väga äga esi. Kui seda saab kiiresti teha, aga kui saaks kiiresti ka vormi ja saaks nagu ägeda vormi endale selga, näiteks Tesla suitma. Muidugi, siin ei ole vormiga midagi pistmist. Miks on Tesla kannu selle autoga? Ei ole. Kahjaks see vist ei ole, et on lihtsalt nagu võtnud ühe ägeda nagu sõna ja pannud selle oma toote nimeks. Aga mõtlen siis selles, et sul on mingisugune selline rüü, mida sa seda endale selga tõmmata ja seal on sees kohtuvalt palju sensoreid ja igast muud vidinat, igast haptik, siis värina mingisugused tagasiside ja kõike muud, et kes teevad mänge ja igasugused sellised, no ma ei tea, ma ei hakka ütlema, mis programme siis, et jällegist väga huvitav vahend, et siia saaks kombineerida selle eelmise aasta nagu küsimustoote, mis oli sellises nagu rullis sul kaasas. Ja, seda küll, jah. Jah, et siis on ka sul selline nii-öelda rüüselge tõmmata. Terve rüü, eks siis on nagu no, kogemus. Ja siis paned nagu prellid ka veel pähe, nagu, et siis juba hakkab asi ilmetutma võibolla. No prantslased pakkusid ka ühte palju igavamad vidinat, mis mul millegi pärast jäi silma, on klaviatuur selline, kus on e-ink või ütleme, iga klahvi peal on siis muutuv kujutis. Ja kui sa mingil põhjusel tahad Vene klaviatuuri või Eesti klaviatuuri või mingi muud sümboleid, tead siis e-inki klaviatuuri. See on väga äge. See on nagu päris selline äge, aga et kui vaadata veel, mida siis nagu suuremad firmad võibolla tegi. Sony näitas konsepti või see ei ole siis käega katsutav nüüd asi, vaid kuuldav asi 360 reality audio. Ja ega seda otseselt niimoodi, seda ei saanud isegi pildistada seal, seda setup ei saanud ka pildistada ja seda sai ainult kuulata. Aga selle point on siis selles, et on eksi 27 kuni 27 erinevat helikanalit, mis siis on nii-öelda sinna striimi pakitud ja siis kuulata saab sel põhimõttel, kõigepealt kaardistatakse ära sinu kõrvad, kuidas sa täpselt kuuled, kuidas sagesed sul siin habemes ja kõrvades käivad. Ja siis, kui sa paned pähe näiteks kõrvaklapid või ka mingi kõlari, siis see arvestab sinu profiiliga ja on võimeline siis tegema sellist psühhoakustilist voodood, et sa kuuled kõiki neid saunde nii, kui sa kuuleksid päriselt ruumis siin, üleval, all, paremal, külje peal, vasakul. Kõrvaklapides? Ja, nii kõlaritest kui kõrvaklapides. Ah, okay. Ja personaalne siis helikogemus. Ja selle point on siis selles, et see on, vaat sellele küsimusele mina jään praegu vastuse võlgu, seda võiks nüüd küsima Sonilt, aga nad nüüd rõhuvad just sellele, et see on nagu striimimisega siis seotud, et sa saad ka seda sama standardit striimida, et see on nagu siis ütleme siis stereo tulevik. Et see oli Sonil selline üsna suur release, 360 reality audio. Ja teine sama laadne asi muide, mis ei ole küll väga suur firma võibolla, aga mis on sees täiesti kättevõetav toode, Nura Phone.
et kõrvaklapid, mis kaardistavad ka ära sinu kõrvad, ehk nad nagu lasevad mingit testtooni nii palju kõrvadesse, et nad saavad aru, kuidas sound siis sinu kõrvakarvade vahel muutub ja teevad siis ideaalse profiili vastavalt sinu personaalsetel kõrvadele. See oli mingid 900 eurased klapid, mida ma üks päev vaatasime kunagi eelmine aasta tegid ka seda sama asja, pingisid sul kõrvas. Jaa, aga nad teevad seda nagu pikemalt ja paremini väidetavalt, et siis tekib sükkane graafik, eks ole, et... Iga inu on erinev, eks? Absoluutselt. Ja ega vist selle heliga seotud oli natuke nagu see Apple AirPlay lugu võib-olla, ehk et natukene. Jah, see oli muidu väga asjalik lugu, et võib üldiselt mainida, et ega Apple ei ole ju sessil kunagi niimoodi, et siin on Apple, eks? Ja, aga jah. Apple teeb aga kavalult, et ta võib-olla siis on nagu pildis selles mõttes, et teised tootjad on Appleiga seotud, kas siis mingi standardiga või mis iganes, ja seda puhku siis Apple avas oma AirPlay standardi ka nii-öelda teleri tootjatele, LG seal hulgas ja et Apple siis, kes on teatavasti seni väga suletud, ikkagi ütles siis nüüd välja, et palun väga, te võite kasutada AirPlayd ja ei ole mingit probleemi ja läheme nagu selle avatud standardi poole, nii et see tähendab seda, et ostes siin mingid uusi telereid ja asju, siis ei ole üldse võimatu, et seal on siis AirPlay tugi juba sees. See on jaudis tegelikult. Nii. Üks asi, mis mulle väga nagu, silma jäi, oli tegelikult nüüd asi nagu Birdly. See on võib-olla varem ka nagu läbi käinud kuskilt, aga on nagu vahend, mille peale sa siis põhimõtteliselt kõhuli viskad. Nii. Ja siis seal ees on propeller. Nii. Ja siis sa paned ka prillid pähe. Nii. Kõrvaklaasuse prillid siis antud juhul. Ja siis sa saad ringi lennata põhimõtteliselt. Ja siis ta nagu hõljutab sind, et sa saadki nagu reaalselt sellise kogemuse, nagu sa paneksid kuskil... Aga mida see propeller teeb? Puhub sulle õhku, õhku kõhust läbi? Sul... Et sul tekib see tunne, et sa lendad? Õhk, noh, näkku ka, aga igal pool, et sul lihtsalt on selline tunne, et mida kiiruse ja nagu suurenedes siis... Näed, hüppad lennukist välja ja siis sa põhimõtteliselt hõljud. Et see on, no, sellised seadmeid nagu võiks rohkem olla. Mollele meeldiks, kui tekiks ka nagu rohkem sellised rattamaailmad, need igasugused virtuaalsed rattasõidu teemad on olemas, seal on juba need propellerid ja asjad ka, aga noh, võib-olla tõesti peaks ka ikkagi prillid pähe panema ja siis trinnidega. No muidugi, noh, alati on ka CES-il olnud ju kamaluga liikureid ja ausalt öeldes, noh, igasuguseid küberneetilisi autosid, millel ekraanid ulatuvad ühes servast teise ja nii edasi, neid oli seal ka seda puhku, noh, jällegi. Aga võib-olla, mis mulle ka kui motikasõbrali jäi silma, on nüüd lõpuks see siis, et Harley lubab vähemalt nüüd järgmisel aastal päriselt müügile tuua oma Live Wire nimelise motika. Küll mingid spekid on suhteliselt lahtised, sõidab sul küll mingisugune umbes 170-180 kilti, 100 läheb 3,5 sekundiga ja maksab mingi 30 000 dollarit, aga nagu päris toode. Et saab laadida selle CCS laadijaga ja koostöös Panasonicuga on tehtud. Et elekter on selles tulevik, ütleme nii. Võiks olla. Ja noh, liikuritest ka siis motikate kõrval muidugi kindlasti võib ka mainida Belli, kes oma kopterit nüüd seal näitas siis koos propelleritega. Eelmine kord nad näitasid selle sama kopteri kabiini, kus ei olnud tiivikud küljes, aga nüüd oli seal siis 6 tiivikud küljes. Ja see näeb välja nagu, mis film see oli? See oli see Avatari film, kus lendasid need sellised taktid fänn mingisugused hävitajad ringi, millel propellerid keerasid. See on täpselt samasugune, et õhku tõuseb siis nii, et nad on nagu maaga paralleelselt ja siis kui ta lendama hakkab keerata nad mitte paralleelseks. Ja see on kiirem edasi ühesõnaga. Jah, ja täis autonoomne ja see oli siis nüüd Bellil seda puhku väljas jube suur ja mülakas aparaat, aga väidetavalt ei võta rohkem ruumi kui tavaline kopter, mahutab kuni 5 inimest. Ma panin siia mingi sellise asja ka, mille kohta ma nagu, ma ei saa täpselt aru nagu, mis asi see on, aga see oli Inner Garden on selle nimi, et see on põhimõtteliselt mingi selline nii-öelda liivakast, kus on võimalik siis teha mingisugust tegevusi ja see on mõeldud inimestele ka, kes võib-olla siis peaksid rohkem keskenduma. Aga edasi, no lihtsalt tundus nii ajuvaba ja huvitav, nagu ma nagu ei saanud aru, nagu, mis asi see täpselt on, aga igal juhul põnev, et siin on huvitavad ettevõtted, kes on selle nagu algatuse teinud ja nimetanud selle siis startupiks nagu Ullo, ehk et ma olen liinuga siia, vaadake ise, et võib-olla saate paremini aru. No kindlasti saavad inimesed paremini aru, eriti drooni huvilised, et mobiiltelefoniga on paha lennata ja DJI... Siis... Eriti kui keegi helistab samal ajal. DJI tõi siis välja puldi oma mävikutele, uutele mävikutele, siis mävik kahele, kus on kohe sees ekraan. Et kui seni on olnud need suurema ekraaniga puldid ainult Phantom 2 seerias, mitte Phantom 2, parandan Phantom 4 seerias loomulikult, kus on siis nii-öelda lahti volditav seal pealt see mobiilisugune ekraani moodul, siis nüüd on ta siin kohe niimoodi sees ja selline on. Küll meenutub mulle natuke ühte teist firmat, kus ka minust kangid olid üleval pool ekraanil ja all. Aga
kas ei olnud mitte uniik või? No, võib-olla tõesti. Mina näiteks kindlasti vaatasin veel niisugused asju, nagu Virpulil oli nutiahi, põhimõtteliselt see klaas, mis sees on, kuvab sulle nagu informatsiooni su toidu ja mingite asjade kohta. Jällegist kodul ma ei ahju osta, siis no, vaatasin, et ma oleks väga vaja sellist, et ma tahaksin kohe nagu osta. No kui sul kodus on väga ahju kõrvale osta näiteks leiva küpsetamisrobotit. Nii, siis, seda oleks küll vaja. Siis kas see on ole? See on ju täna väga inn on, et küpsetad ise kodus leiva. Jaa, et see konkreetne leivarobot, kui ma ei eksi, on võimeline küpsetama sulle 235 pätsi tunnis. Et, no tõsi, see on nagu mõeldud küll rohkem sellisele, no ütleme, kergemat sorti kohvikule. Aga miks sa ei võiks oma kodust kujundada ka kergemat sorti kohvikule? Et see on täiesti nagu rohkem. Näiteks meil tuli ju ehk veel ka see nagu ettevõtluskonto ja siis nagu hakkan küpsetama pätse ja neid müüma nagu vabal ajal siis. Aga ma tahtsingi lõpetada sellise söögikraamiga, et tegelikult me kõik ju sööme ja enamasti me kõik ikkagi tarbime sellist toodet, mis oma elu alustab kusagil karjamaal, tekitab väga palju CO2 kahte ja siis me sööme selle lõpuks ära ja tapame neid ja selle toote nimi on liha. Ja tegelikult siis on olemas Impossible Foods. Sa räägid nagu mingi vegan? Ma ei ole nii vegan, aga ma tahaks aga olla. Impossible Foods näitas siis... Aga sa tahad ikkagi süüa seda rõvedat asja nimi liha nagu? Noh, ta on hea maitsega. Et Impossible Foods näitas siis burgerit, mis siis põhimõtteliselt ei ole liha. Aga maitseb täpselt nagu burger. Et tõsi, ma ei ole seda ise loomulikult maitsenud, sest teda läbi interneti ei saanud maitsta. Ma tahaks teha tegelikult saata nagu sellest, aga... kuidas maitseb liha. Sest sa oled kunagi proovinud maitsen nagu liha lihtsalt. Aga okei. Okay. Sa mõtled nagu, et lõud toorelt tambad sisse. Ei, no, lihtsalt ka küpsetatud ilma maitseainetetanud. Ei maitse väga palju, sest me oleme arvinud. Aga näiteks, kui sa küpsetad nagu või keedad ära pataadi, maitsed, see on väga uus mõnus. Nagu see, on see on tegelikult väga hea point. Et ta... Palun, et praadige ja pange ahju kodus liha ilma igasuguste maitseaineteta. Ja vaatake, kas see on hea. Impossible Foods on aga burger, mis on siis täiesti nagu liha, sa võid selle ära süüa, aga see ei ole kõndinud kunagi nelja jala pealt. Et mulle väga see kontseptsioon tegelikult meeldib. Mina kurban see, et sa ei rääkinud Hyundai liikuvast või kõndivast autost, aga võib-olla sellest räägin järgmine kord. Jah. Autode osakond üldse on siin meil päris pikk, ma loen siin. Saateaeg see meil läbi. Aga... Et 1,7 meetrit takistustest ronib see Hyundai auto üle. Ma ei saa aru sellest. Hyundai Elevate on selle nimi, eks ole. Ja muidugi elektriautod ka, no neid lubatakse kogu aeg, aga selge on see, et ma ütleks läbiv teema tegelikult üldse, kui rääta need WC-potid kõrvale, et Cessil ongi see, et ikkagi elekter trügib nagu igale poole. Et kui ma vaatan täna mingit uue auto esitlust ja see räägib mulle mingisugustest turbotest ja mingitest sellistest asjadest, see tundub mulle, et järgmine palun. On ju nii. Okay. Kuidagi, mingid hübriidid, nägemist, et see tegelikult see ei ole. Sina oled sellest maailmast lahkunud juba. Ma olen nagu lahkunud, et see, ma tahaks, et mina olen veel seal. Minu mootorratta vahetab ka välja asi, kus midagi ei kolise ja ei suitse. Nii et igal juhul see CES annab lootust, et see aeg, kus me ei pea enam turborõhust rääkima, tuleb. Ja sööme nüüd seda burgerit, mis pole... Possible burgerit. Pole elus olnud.